Yes, omusikesti eke tukebanya nyimbo ya Kibirigo. Yes. Yes, Kibirigo ne chire nene kabisa se county ya Nyamira. Yes. Na nene chiro ekonyete county ya sogo sangre chibesa. Ne kirona sabete president yetoro serie para ye la 30 kilometers. Igo chipale chios chigo tumere chiro Kibirigo. Yes. Ya, egekora kurumagombo muino. Igo ntagete traffic yaba ndo bago spend eje Kibirigo. Una naende ntagete kurumutagara traffic yaba ndo bago tira kurua busamaru buinalia uja kiambere baije Kibirige market. Yes. Obobe mbolinga security ase chire yo ja genda nsebube abantu bayitiruororo abantu bayiberwe paka nonye nabayindi tuwabwate chi investor chia kiraina chia siegete chikagenda ijinere sababu netomire na ndi na umirana ne committee ye chiro. Yes. Kabatebinga security ero we will not discuss ase budget ye tokobeka June tonja gwakira chikura na ndi muntu tomira abana baje gutukania gaki echiro ya Kibirigo igeta kirebekirwe police station ninyebekere a modern police station eguchikulende town area egerekine. Okay. Yes. Yes.